Hardy tá fáil roisteach chun na cíisina lump arís inniuh tá idir áling gom díobh inniuh tá mar chun Donnóga a dhéanamh agus tá mar chun beganín seaachláid bán a chur tríthe. Mar sin níl testáil ach 210 gram im 85 gram de gnáflór bán 85 gram cócó 310 gram siúcramín 65 gram de haachláid bán agus 3 óh. Mar sin tá sóigmuid. An chéad gur gadú a dhéanamh ná an tím a le, gus tá chuna sin dhéanamh sa bhícrúhanán. Ní thógadh sé a chartar 3 second ar bhéid mar sin chuinnig súil chéir a luthas tá sé go thomláin leite buine machchas na bhícrúhanán. Agus níos isteach leis chuirigmuid an cócó. Agus le spadal meascaigh muid gafrad le chéile. Nis, mála mór meascaí tá muid chun na hibhecha agus an siúcra a bhúla le chéile. Tá muid chun an tím agus an cócó a gharta isteach le. Agus tá muid chun iad a bhasca le chéile arís. Tá muid géirí cinn tú go neart air istí. An sin tá muid chun an clóra i le isteach. Baint úsáide a spadal, gear síos larbáire agus túir timpeall mar sin. Níl a gur fáil réig leis an air ar fad atá chuir isteach agat. Agus níos tá muid chun an tatláid bháin a dhearr suas. Má tú léad a rud a bit le géir níos gcíonn tú cabhair ar bhfuil fásta. Agus tá muid chun iad a chuir isteach sa bhascáil. Agus rís iad a ile isteach go cuairmach. Agus níos tá muid chun an stán bácála a línáil. Tá muid chun gearr isteach ag na cónaí mar seo. Sé ile mar seo. An sin tá muid chun an bhascán ar fad a chuir isteach larbáire. Agus tá muid chun é scata amach go carn. Agus níos tá muid chun é chursnaim ag chartar 150 ar feadh idir 35 agus 45 nómad. Grí go mbeidh sé bácáilte tríd ach fós rudbeag bug. Isteach leis. Nis, sin iad réig, das, bácáilte agus tagann sé sin amach sa glan. Tiiteadh sé beagán le larbáire nuair a uaíonn sé ach ná bhí mór tá sin ceart leor na siad seo an blasta. Scaoil ó fóhrú agus an sin gearr suas iad. Tásúla go 10 nóisiad le bhharde. Líon chéad rada, slán go fáil!